Kapal cepat Sajets ini merupakan high-speed craft Croatia dengan struktur lambung aluminium ringan untuk efisiensi hidrodinamika maksimal, ditenagai mesin turbin gas atau diesel berperforma tinggi. Armada ini mampu mencapai kecepatan operasional hingga 40-50 knot. Sistem propulsi waterjet memastikan manovrabilitas presisi di pelabuhan sempit. Kapal ini mengintegrasikan teknologi navigasi canggih untuk stabilitas optimal di perairan Aegean. Dengan kapasitas hingga 1.200 penumpang dan ratusan kendaraan, Sajets menggabungkan performa mesin industri dengan standar keamanan maritim internasional.